Malawi Today. Nkaini ina ndiya kuti ena mmati UDF akadakhala kuti pa social media pamene apapangira UDF akadakhala kuti pa ground ali choncho ibwenze tikuti awina. Ndikuuzeni amayi apapanya ndasungwana Ford yankuna sale 1 lero ndikupazeni imeneyo. Ford yankuna sale komaso ana anzeru amaonekera kujeni amatichani kukeleshe imene machedwa sukulu ya mkaka yamela mpoyamba ndikumene kumaonekera ana anzeru. Ndi chimodzimodzi ngati social media mukumawamva anthu ochuluka a UDF ndi amene akupezeka pena paliponse magulupu ochuluka kutanthauza kuti chipani cha UDF chili ndi supporters ambiri kuyambira social media mpaka na pa ground. Chifukwa chikanakhala chipani cha UDF chilibe supporters social media pa ground iso bwezi chilibe support. Koma anthu amene akutimvera pa social media pa ndi amene akakasuzumira kujeni pa ground akupezanso pali supporters ambirimbiri chipani cha UDF nkumapita patsogolo. Zipani zinazo nkumafa mmene zikuferamu. Chifukwa zipani zinazi zinatsegula magulupu koma magulupu mwandu sako ndapo kukapita kukamvera magulupu amene wopusawo. Chifukwa choti magulupu mo zipani zo zilibe supporters. Nchifukwa ino ambiri a UDF. Nchifukwa ino ambiri a DPP. Nchifukwa ambiri mwa inu mukamukira ku chipani chachani. Mukamukira chipani mukamukira ku magulupu a UDF kuti mukamvere zolangula za anthu a UDF zogwira mtima. Mwachifukwa chimene tikukuuzani kunena kuti samalani mudziwe ichi kuti chipani cha UDF chili ndi supporters kuyambira pa social media kuyambira mpaka pa ground. Chifukwa mmela nkunasale amati mmela mpoyamba nanga tikulibe social media supporters mudziwe kuti pa ground pomwe alibe supporters azipani zinazo. Nchifukwa inu ma activists a DPP mumatamangira kwambiri kupita social maujeni magulupu a UDF kuti muzikamva kaye ndiye muziona zolangula a DPP nonse mmasawa kolowera. Ndiye tikuuze kuti ife tiwina chifukwa monse muli supporters magulupu muli supporters ambiri social media mmene mweti muli supporters ambiri pa ground pali supporters ambiri. Ena anu chifukwa mmabwera kumagulupu a UDF uko chifukwa chosatira support. Mwanyanayo a DPP mwanyanayo UDF 2025 no bomba pa 6 September bomba pa 18 pa 17 kulumbiritsidwa pa 18 mu office. UDF oye atupele muluzi oye ayambe ufotokoza dziko lipite pokomera wina aliyense tsopano mulungu akudalitseni. Ndibati ndiyange zimene chipena mbati chipani cha pa social media inu chipani chanu chakuti mmalangulira kuti inu mmalangulira kokhalira ife ndi chipani chanu cha pa social media nanga inuyo chipani chanu chakuti mulibe kolowera nacho kazipani zanunso. Chifukwa mmabwera pa magulupu a UDF nkumabwebwetuka mmene mubwebwetukira muchi. Ndiye ife tikuti pa social media pali support, pa ground pali support, paliponse pali support ya UDF. Ndiye ena anu mulibe support munyanayo. UDF oye UDF oye atupele muluzi oye 2025 pa 6 September bomba a DPP alila activist ya ganyo a DPP opulachila za moto mulila mwagwanayo for sake. UDF atupele muluzi chipani pa 2025 bomba ilo ziwa mwambili mulungu akudalitseni. Supporters nonse a UDF osadandaula game utaipula iyi. Tiye tingolimba mtima titenge zipaso zatuzo tikavotere pa 6 September pa 17 muluzi atupele muluzi akalumbiritsidwe pa 18 akalowe mu office kuti wonse azipani m'Malawi muno azadyerere
maufulu akayendetsedwe ka ukadaulo azaone kayendetsedwe ka ukadaulo kuyendetsa boma mwa ukadaulo mokomera wina aliyense mopanda usanga mtundu chipembedzo chigawo komanso usanga chipani palibe tonse ndife Amalawi osati maziwala zolembana ntchito pa ubale ku MCP zolembana ntchito pa ubale ku DPP zopusa UTF ikubwera munaibera boma ija ikubweranso kachikena mwija fosek a DPP fosek a DPP fosek a DPP fosek